Irman Official. Wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba', puji syukur mari senantiasa selalu kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang dilimpahkan oleh Allah kepada kita, sehingga subuh yang berbahagia ini kembali kita bisa hadir dalam rangka melaksanakan ibadah rutin kita, yakni salat subuh secara berjamaah. Kemudian kita lanjutkan dengan tauziah subuh. Sebelum kita tauziah subuh, seperti biasa mari kita berselawat dulu kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah wa salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah wa min ghammi wa min ummah bi ahlil badri Allah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Baik, terima kasih kepada Bapak Ibu sekalian dan juga anak-anakku sekalian. Kita sudah berselawat pada subuh yang berbahagia ini. Pada hari ini kita kembali menghadirkan Ustadz Haji Usman Rashid. Beliau ini memang sengaja kita hadirkan 2 kali karena permintaan daripada jemaah nih Ustadz. Dulu saya teringat sekali dengan Ustadz Pak Haji Suharman. Apa dia bilang tuh? Ustadz idola ya. Jadi nanti tolong di-Fatihahkan untuk beliau.
أستغفر الله العظيم ربي اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وقرباته وأزواجه وأنصاره وأتباعه ومحبه إلى يوم القيامة وسائر الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وجميع الأولياء الشهداء والصالحين خصوصا إلى شيخنا المحبوب أبي محمد أمين بدلي وأبي أحمد أفي بدلي وأصوله وفروعه وإلى روح الأستاذ عبد الله ونبدون وأصوله وفروعه وإلى حضرة روحي وجسد أبي محمد نور سيري ونخص خصوصا إلى روح المرحوم حجي سهرمن ولأرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا ولمن ذوي الحقوق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن اغتبنا عليه ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة ويدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وأن الله يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ وصلح الجسد والروح والتوبة النصوح بسر النبي وآل النبي وبسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختم لنا منك بخير أجمعين أما بعد. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mari kita sama-sama berniat dengan niat sengaja aku hadir di majelis ilmu ini semata-mata mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala dan sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid karena Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat iman, nikmat Islam dan nikmat dijadikannya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta nikmat umur dan nikmat kesempatan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, seluruh kaum muslimin muslimat, amin ya rabbal alamin. Salawat salam kita ucapkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai akhir zaman, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita sudah sampai di subuh yang ke-26 Ramadan. Artinya Ramadan sudah sekian hari sudah kita lewatkan dah. Ya. Tinggal beberapa hari lagi kita lebaran. Lebaran udah dekat, tanda-tandanya pun udah banyak dah. Kalau udah pasar penuh, masjid kosong, dekat dah lebaran tu. Ya. Jadi di antara tanda-tanda lebaran tu, mall penuh, pasar penuh, masjid dah mulai kosong, dekat dah lebaran. Jadi tanda-tandanya tu. Bila lebaran 1 Syawal itu bukan urusan kita. Kita serahkan ke Menteri Agama, pemerintah. Karena mereka tu lengkap ilmunya, lengkap alatnya. Kok kita ni ilmu pun tak ada, alat pun tak punya. Jadi jangan nak mandai-mandai. Jangan nak ikut-ikutan ibadah tu.
Jangan nak ngada-ngada ikut je. Kau kata Menteri Agama kita bulan depan lebaran, sebulan lagi puasa. Ya. Orang Cina suka pak. Ya, orang Cina ni suka. Kau dapat kata dia puasa ni 2 bulan lah kata dia. Kerana dia nyaman. Orang belanja tempat dia. Kita yang selap puasa terus sana. Dia nyaman. Ya. Dia makan siang-siang. Ya. Baik, Ramadan kita 29 sebulan enggak namanya. 30 pun sebulan enggak. Cukup, dua-duanya cukup. Karena hitungan Islam itu kotak 30, 29, 30, 29, dua macam ya. 29 pun sebulan, 30 pun sebulan enggak. Jadi cukup, tak ada istilah tak cukup. Yang tak cukup tu yang tak puasa. Yang tak puasa tu itu yang tak cukup puasanya. Tak puasa mana tak cukup. Ya. Alhamdulillah sekarang sudah masuk subuh ke-26 Ramadan. Kalau Senin lebaran berarti sisa 3 malam lagi lah kita tarawih, ya tak? Malam Jumaat, malam Sabtu, malam Ahad. Ya. Mudah-mudahanlah kita minta kepada Allah. Allah masih memberikan kita kesempatan panjang umur, sehat badan dalam taat kepada Allah. Mudah-mudahan Ramadan tahun depan kita bertemu kembali Bapak Ibu. Ya. Karena yang bisa memanjangkan umur itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kita minta kepada Allah panjang umur, taat kepada Allah. Karena kata Nabi, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Terbaiknya manusia itu menurut Nabi orang yang dipanjangkan umur, bertambah baik ibadahnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa syarrun nas, dan sejelek-jeleknya manusia menurut Nabi itu panjang umur dan bertambah jauh dari Allah Subhanahu wa taala, wal iyaz billah. Ya. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Walau tara idzal mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Katakan, kata Allah, sesungguhnya Allah itu ada namanya malakul maut yang bernama Israel, Pak. Israel ini banyak punya utusan-utusan. Belum Israel datang, utusan Lot sampai ke kita. Apa utusan Israel itu? Diantaranya kata Nabi asyaibu uban. Uban tu utusan Israel. Bukan saya nakut-nakutkan, tidak. Ya. Ini menurut Rasulullah. Ya. Salah satu utusan Israel itu uban. Ya. Ini menurut Nabi. Ya. Bukan berarti mentang-mentang saya ini belum beruban dulu saya. Menurut Rasulullah. Ya. Bukan saya nakut-nakutkan. Banyak orang meninggal tak beruban, rambutnya mati gak? Ya enggak? Karena mati itu tak nunggu rambut beruban, tak nunggu sakit, tak nunggu tua. Ya. Banyak gak mudah meninggal dunia, banyak gak sehat mati. Ya. Itu rahasia Allah. Al mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu. Kematian itu adalah sebuah pintu, semua masuk dalam pintu kematian itu. Isma syi'ta fa innaka mayyitun. Hiduplah sesukamu, tapi ingat fa innaka mayyitun. Suatu saat Bapak Ibu kita pasti menjadi mayat, Pak. Ya, kita pasti menjadi mayat. Tidak hari ini, esok dan seterusnya, pasti kita menjadi mayat. Kita hanya minta kepada Allah, mudah-mudahan Allah masih berkenan memberikan kita umur, kesempatan, sehat badan, taat kepada Allah, bertemu lagi Ramadan tahun depan. Amin ya rabbal alamin. Kita sambung lagi wasiatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ini kitab berisi tentang wasiat-wasiat Nabi. Pertemuan kemarin yang pertama sudah satu wasiat kita bacakan. Sini ada 70 wasiat Nabi dengan Sayyidina Ali. Ya, ini namanya kitabnya Wasiatul Mustafa, karya Al-Imam Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ada 70 wasiat Nabi. Kita baca semuanya sampai buka pun tak selesai ini. Ya, kita ambil sebuti ya, mudah-mudahan kita dapat ngamalkannya. Ya Bu. Kata Rasulullah, ya Aliyu walis sakhiyyi thalathu alamatin al-afu indal miqdarati
wa ikhrajiz zakati wa hubbus sadaqati. Wahai Ali, kata Rasulullah, Bapak Ibu, tanda-tanda orang pemurah, tanda-tanda orang dermawan itu 3 kata Rasulullah. Nah, kita ni kan tak tahu yang maksud dermawan menurut Rasulullah tu macam mana, ya. Kita ni kan ada gak orang tu yang dermawan, kaya dermawan, ya. Ada gak yang kaya tapi bertukuk macam garam. Masin benar. Kalau ada orang pelit, orang masin tu gelai, ada itrajus. Ngapa itrajus? Karena lambang itrajus tu bergenggam begini. Orang masin tu kan bergenggam. Jadi kalau ada orang masin tu itrajus tu kawan. Masin benar. Orang pelit ni jangankan nak minta duitnya, minta dosa ini dia tak mau. Minta dosa kau, nyaman kau, buatlah seorang kata dia. Apa nak minta duitnya, Pak? Ya. Ini menurut Nabi orang dermawan tu apa? Kenapa kita tahu, Bu, Pak? Karena ketika Allah selesai menciptakan surga, surga bertanya dengan Allah, "Ya Allah," kata surga, "liman khalaqtani?" Wahai surga, wahai Allah, kata surga, "Kau ni ciptakan aku ni untuk siapa?" Kata Allah, "Wahai surga, kau kuciptakan likulli sakhiyin wa taqiyyin." Kau kuciptakan, kata surga, kata Allah surga, pertama untuk orang yang dermawan, yang kedua untuk orang yang bertakwa. Kalau itulah kata surga, aku terima ya Allah, senang aku, ridho aku. Ya. Jadi surga itu diantaranya diciptakan Allah untuk orang dermawan dan orang bertakwa. Neraka begitu kan? Selesai Allah ciptakan api neraka pun neraka bertanya, "Ya Rabb, liman khalaqtani?" Wahai Allah, kata neraka, kau ciptakan aku ni untuk siapa? Kata Allah, "Likulli bakhilin wa mutakabbirin." Wahai neraka, kau kuciptakan untuk orang yang masin dan untuk orang yang sombong, Pak. Oh, kalau begitu kata neraka, suka aku. Ya. Biar aku membantai nanti karena masin benar. Oh, masin tu bakhil, orang sombong, ya. La yadkhulul jannah, kata Rasulullah, tak akan pernah masuk surga selama-lamanya orang di hatinya ada sombong, walau sekecil debu sekalipun, kata Rasulullah. Kalau sombong itu terbawa mati. Kalau dia belum meninggal dunia bertaubat, Allah terima taubatnya. Yang bermasalah ini sombong tu terbawa mati, itu yang tak ada ampunnya. Kalau sebelum dia meninggal dunia, napas belum sampai di kerongkongan, pintu taubat terbuka untuknya, dia bertaubat, tak ada lah masuk hadis itu, ya. Kita ni kan Allah kan Maha Pengampun. Lau alimtumul khataya hatta tablughas sama thumma nadimtum lataballahu alaikum, kata Rasulullah. Seandainya langit bumi ini penuh dengan dosa kita, ya Bu, tak ada dosa orang lain, Pak, dosa kita ya, tapi kita mau benar-benar bertaubat, semuanya diampuni Allah Subhanahu wa ta'ala, asalkan benar-benar bertaubat. Jangan taubat ibu hamil. Ingat ibu hamil, nak beranak ya dia taubat. Alah, taubat aku nak beranak, inilah yang terakhir. 8-7 bulan bunting lagi. Taubat ibu hamil tak? Nak beranak ya tobat. Kata bidan, tak ke ibu ni berkabing, apa pula hamil, kata dia. Mana tak ada hamil, kata dia. Baru gak pil kabing sampai negeroan, celana udah sampai ke lutut dah, kata dia. Allah Rabbi. Tuh ya. Yang kedua, sombong tak masuk surga, kata Rasulullah. Jadi sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, innar rajula yuhibbu ayyakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan." Wahai Nabi, macam mana kalau ada seseorang itu suka dengan pakaian yang mewah-mewah, suka berbaju yang mahal-mahal, yang branded, yang bermerek. Kebetulan duit pun ada gak? Wajarlah dia nak beli baju mahal-mahal. Kita yang tak berduit ini jangan nak ikut-ikut, ya nak? Ujung-ujungnya dikorbankan surat tanah, ya? Nah, tengoklah penghasilan laki, jangan nak disamakan laki orang yang penghasilannya 1 juta satu hari.
Penghasilan laki kita satu hari 100.000. 100.000 ya lah. Jangan nak dibandingkan dengan laki orang yang 10 juta sehari. Sak pening palak laki kita, Bu, Pak. Ya. Ini lain baju biru, tas biru, sepatu pun biru kak. Kerudung biru. Kena atas kuning, baju kuning, semuanya kuning. 5 jenis baju, 5 jenis tas. Selap, Pak, Bu. Ya. Kalau nak beli sendal, nak beli tas tu yang satu warna hitam ya lah. Warna hitam ni kan masuk semua dia. Netral, baju apa pun baju kita hitam ya terus. Ini tak ada, ya. Kecuali duit ada. Kau duit belonggok apa gak? Untuk apa gak? Nah, tapi tak apa-apa kata Rasulullah. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu kata Nabi Maha Indah, suka dengan keindahan. Kita diberi rezeki oleh Allah, harta oleh Allah, kita gunakan dengan membeli pakaian yang mewah. Niat mensyukuri nikmat Allah. Tak apa-apa. Yang tak boleh tu kita termasuk ke hati sombong. Mentang-mentang baju ni mahal, kerudung mahal, lalu nak mulai nak merabak baju kawan. Kasar bahan goni kata dia. Itu yang tak boleh. Yang tak boleh itu masuk ke hatinya, ya. Udah tahu dah kawan ni kasar ni. Bergaruk gatal tak ada nak mandangan batang cincin tu. Bukan gatal, malah bergaruk terus. Belum kawan bertanya batang cincin beli di mana, belum gak dia. Kata Pak Ustaz yang nak bertanya siapa? Wah, dengan gelang-gelang. Gini saya Pak Ustaz, kata dia. Nak. Ya. Tak ada orang bertanya, dia pula ngomong kadar tinggi ni, kata dia. Kau nak kadar tinggi, kadar rendah tak berkata pun tak apa-apa. Sudah. Ya. Itu yang tak boleh, Bu, Pak. Ya. Itu yang tak boleh. Kalau kita berduit nak pakai yang mewah silahkan. Tapi sanggup tak kita tak ada yang sombong. Kalau sanggup silahkan. Kendaraan begitu enggak? Ya. Kalau berduit mensyukuri nikmat Allah tak apa-apa. Yang tak boleh itu masuk ke hati, ya. Yang tak boleh itu membuat kita kesombong. Itu yang tak betul. Sombong tu kata Nabi 2 macam. Pertama batarul haq, menolak kebenaran. Termasuklah orang yang enggan duduk di majelis ilmu tu termasuk sombong. Kenapa? Karena di majelis ilmu ini, Bu, Pak, yang kita bicarakan ini hanya kebenaran. Jadi kalau orang tak senang dengan majelis ilmu, dia tak senang dengan kebenaran, termasuk menolak kebenaran, sombong namanya. Itu ya. Tak sampai kita sadari. Itu yang kita takutkan tuh. Iblis tu dalam surga, Pak. Sebutiak penyakitnya iblis keluar dari surga karena sebutiak penyakitnya sombong. Kita, Bu, bukan dalam surga. Penyakit nak belonggok. Komplikasi dah penyakit hati kita ni. Riak ni ada macam-macam lah. Itu ya. Batarul haq kata Nabi, satu sombong tu nolak kebenaran. Salah ditegur kawan tak nak terima. Seharusnya kita berterima kasih. Apalagi urusan ibadah. Terima kasihlah awak ni udah negoran, udah betulkan doa aku dah. Kalau tak ada kau betulkan doa aku ni begini, teruslah bacaan doa aku ni. Nyaman tu, Pak. Berterima kasih dia. Ada pula rezekinya, ambil lah kau. Kan nyaman kau gitu tu. Ini kita negornya balik, dia pula nyelakan kita mata. Kau ni kau punya kita, Pak. Kau ni kata tahu tak apalah, kata dia. Belum kau lahir aku dah mandang urup dah, kata dia. Mandang pun kau tak belajar, bodoh gak masih, Bu, Pak. Malah enggak. Kau ni kata dia, aku lebih banyak lagi makan asam garam dari kau. Asam garam dibanggakannya. Untuk apa? Kolesterol yang naik. Ya tak? Seharusnya kita terima kasih. Ya tak? Orang kalau diingatkan, dinasihatkan, tak nak terima, sombong. Cuman kata Imam Syafi'i, kalau nak negur kawan, nak menasihati kawan, jangan depan-depan orang ramai. Itu salah adab. Panggil dia, sini kawan, tadi aku dengar bacaan Fatihah awak tu ada yang huruf yang belum pas, tak kena, ya. Apalagi awak baca surat tadi tu, surah Al-Ikhlas tu apa begitu modelnya, panjang semua. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Mana ada panjang situ? Ya. Oh, makasihlah. Senang kita, Pak. Yang kedua, yang sombong itu apa? Wa ghamtun nas
suka nak meremehkan manusia. Kok di kampungnya, kok di gangnya, kok di kompleknya dia lebih dari yang lain. Merasa lebih kaya, merasa lebih lawa, merasa lebih lah. Kok yang lain tuh keparit semua tentang dia bagus. Nah itu sombong. Suka neraka tuh. Dialah kata neraka, ya Allah, kalau kau ciptakan untuk aku orang yang pelit, orang yang sombong, aku serima, suka aku. Itu ya. Jadi kata Rasulullah, tanda orang dermawan itu 3 macam. 1, al-afwu indal miqdarati, memaafkan saat kita mampu memaafkannya, Bu. Ini memaafkan. Ya. Dalam Al-Quran itu tak ada memerintahkan minta maaf. Al-Quran itu cuma nyuruh kita memaafkan. Karena kenapa? Karena memaafkan itu pekerjaan yang mulia, Pak. Silaturahim tu kata Nabi, kalau mereka jahat kita baik. Itu Pak. Kalau orang baik kita baik, itu biasa. Orang ngasih kita buah, kita balas dengan buah, itu biasa. Yang berat itu orang jahat kita malah baik dengan dia. Itu yang susah tuh. Ya. Dia hari-hari zolim dah dengan kita, Pak. Tahu kita dia yang jahat dengan kita nih. Balik kita pula doakannya, ya Allah, ampunilah dosanya ya Allah, murahkan rezekinya ya Allah, dia ni hari-hari dah menzalimi aku ni ya Allah, ampuni dosa. Bukan nyaman-nyaman tu Pak, doa macam gitu tuh. Ini kan teorinya nih, kok praktiknya bukan berat. Apalagi kalau sampai hati ini udah berbulu dah. Ya bang, saya pun belum memandang macam mana hati berbulu tu. Ya? Berbulu benar hati aku mandang dia tu, aku dah berbulu benar. Saya pun memandang macam mana hati berbulu tu. Berarti geram benar dia, tapi berbulu dah hati tu. Ya? Kalau orang baik kita baik, hal biasa Pak. Itu biasa aja. Enggak. Yang berat itu mereka jahat kita baik. Mereka memutuskan silaturahim, kita pula balik nyambungnya. Itulah sebenar-benarnya silaturahim. Ya. Jadi yang zalim, malahan Bu Pak, kalau ada tetangga zalim dengan kita, tahu dia kita jahat dengan kita malah doakan baik, itulah doa mustajab Pak. Cepat doanya. Belum Allah kabulkan tetangga yang kita doakan tu, Allah kabulkan kita dulu. Jadi seumpama ya Allah, dia tak tahu kita doakan dia. Tetanggaku ini zalim benar kepadaku ya Allah, ampuni dosanya ya Allah. Belum Allah ampuni dia, Allah mengampuni kita dulu Pak. Murahkan rezekinya ya Allah. Belum Allah murahkan rezekinya, Allah murahkan rezeki kita dulu Pak. Jadi kita jangan nak sembarangan doakan orang, karena balik ke kita doa tu. Ya Allah, jahat benar dia dengan aku ya Allah, pecah kejap perut ni ya Allah. Belum perut dia pecah, perut kita lo pecah Bu Pak. Tak usah doakan orang jahat, ya. Karena doa tu berbalik ke kita. Doa tu berbalik ke kita. Ini barang hilang lalu nak bacakan Yasin, bukan nak balikkan barang, nak pecahkan perut kawan. Engkau bacakan Yasin ni, dia pecah perut kata dia. Dia tak usah, ya. Ali Zainal Abidin Pak, ya. Sayyidina Ali Zainal Abidin, cucunya Sayyidina Ali karamallahu wajhah, ya. Ali Zainal Abidin itu pernah solat di masjid Pak. Ada salah seorang, dia itu berpesan dengan istrinya, dia nak bayar hutang orang tadi itu. Duit itu nak dibawa ni ke masjid, nanti balik sembahyang dia nak bayar hutang. Cuma dia berpesan dengan istrinya, Dek, nanti kalau abang turun ke masjid ingatkan dia dengan duit ni, biar abang tak lupa bawa duit ni. Rupa begitu dia ke masjid, lupa isteri ingatkannya, tak ada bawa duit Pak, tak ada bawa duit. Perasaan dia duit itu dibawanya, padahal tinggal, lupa dia. Begitu dia keluar masjid, dia ni merasa yakin benar duit itu dibawanya Pak. Sehingga hilang duit aku ni kata dia. Begitu dia masuk masjid, tak ada orang lain, hanya Ali Zainal Abidin dia Pak tengah sembahyang. Kata dia, udah jangan Pak buat sembahyang, meramput ya. Kau bahasa gitu Pak, ya. Kau lah ngambil duit aku ni kata dia. Selesai Ali Zainal Abidin, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cepat kau balikkan duit aku. Kata Ali Zainal Abidin, duit apa? Pak, duit aku kau ngambil ya. Balikkan kata dia. Apa kata Ali Zainal Abidin Pak? Langsung dituduhnya Ali Zainal Abidin tu. Balikkan kata dia. Kalau memang awak mau, ayolah kita ke rumah. Ya. Sampai di rumah,
Diambilnya duit Pak, seberapa yang dipintanya tadi itu, dikasihnya. Inilah ambillah kau ni, kata dia. Karena kau ni sudah balikkan, maka kau maafkan, kata dia. Kau tak ada, kau laporkan kau dengan polisi lah istilahnya. Selesai dibayarkan hutang, balik dia ke rumah, isterinya dia bilang, ya Allah mak bang, minta ampun, minta maaf. Lupa saya ingatkan abang bahwa duit ni abang tak bawa tadi tu. Hah? Kata dia. Lupa. Ya. Jadi tadi duit apa tu? Bersegera dia datang ke rumah Ali Zainal Abidin, Pak, minta ampun, minta maaf. Kata apa Ali Zainal Abidin? Apa kata beliau, Pak? Belum kau minta maaf, kau sudah ku maafkan dah. Bukan nyaman-nyaman, Pak. Kita dituduh pencuri. Kok kita tu kan malah nak berterik ulah leher pun mau. Enggak. Ya. Kok kita tu kan balik kita melapor balik tu. Pencemaran nama baik ni. Ya kan? Makanya tadi kata Ali Zainal Abidin, duit itu tak ada ku balikkan, cuman duit bahasa aku tadi tu, duit ini ku berikan kepada kau supaya kalau kau pakai tak ada haram, karena duit ini hak kau, ku berikan dengan kau dah. Minta ampun, minta maaf. Nak dibalikkan duit ini, Pak? Tak usah. Inilah didikan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata beliau, Pak. Ya. Hebatnya Ali Zainal Abidin tu, Pak. Pemaaf. Ada sahabat Nabi, Bu, Pak, yang bernama Abu Dhamdam. Suatu ketika Nabi duduk-duduk di masjid dengan sahabat. Kemudian kata Nabi, mengatakan dengan sahabat, wahai sahabatku, kalau kalian mau tahu ahli surga nanti sebentar lagi datang. Penasaran sahabat, Pak, siapa yang sebut Nabi ahli surga ni? Ya. Bahkan Nabi nyuruh, cobalah kalian ni, kata Rasulullah, bisa bersifat seperti Abu Dhamdam. Sahabat Abu Dhamdam namanya. Tengok datang Abu Dhamdam. Abu Dhamdam ni bukan sahabat yang terkenal. Ya, dia tak ada banyak duit, dia tak banyak ibadah, cuman Nabi nyebutkan dia ahli surga. Cuman bahkan Nabi nyuruh ngikut seperti Abu Dhamdam. Sehingga kalau macam Sayyidina Abu Bakar itu kan sesuai, Bu, Pak. Karena semua harta Sayyidina Abu Bakar diserahkan untuk Rasulullah. Jadi wajarlah beliau itu ahli surga. Ya enggak? Jiwanya pun diserahkan untuk Nabi. Karena berduit. Sayyidina Umar separuh hartanya diberikan oleh Rasulullah. Siti Khadijah istri Nabi. Wah, apa lagi istri Rasulullah, Pak? Siti Khadijah tu, Bu. 2/3 tanah Mekah milik Siti Khadijah semuanya habis untuk Rasulullah, Pak. Bahkan begitu beliau nak detik-detik wafatnya Siti Khadijah, beliau tak punya baju, Bu, cuman baju sehelai ya, Pak. Itu pun bertampal 83 tampalan, Bu. Kok baju orang rumah kita, Pak, mana sempat bertampal? Belum gak buruk beli lagi dah. Belum buruk beli lagi. 83 tampalan, Pak, Siti Khadijah. Orang kaya raya, habis semua hartanya. Ini Siti Khadijah, Pak. Orang kaya, cantik, rupawan, keturunan bangsawan, kaya raya, pandai cari duit, Pak. Sama gak dengan orang rumah kita? Pandai gak cari duit? Mana kita tapuk tentang tahu? Mana kita tahu tentang tahu ya dia? Ya Rabbana. Letih dah selit, sangat terselit, entaulah dia, Pak. Siti Khadijah tu, Bu, ya. Jadi kalau mereka tu ahli surga, ya sesuai lah, karena sekian harta diserahkan untuk Rasulullah. Ya. Siti Khadijah tu, Pak. Abu Dhamdam ni tak ada punya harta, ibadah tak banyak, tapi Nabi nyebutnya dia ahli surga. Apa kelebihannya? Apa kata Abu Dhamdam? Kata Rasulullah, Abu Dhamdam itu memang ibadahnya hanya biasa-biasa saja, sedekahnya cuma biasa-biasa saja. Cuman Abu Dhamdam punya perilaku yang baik, Pak, yang menjadikan dia ahli surga. Apa? Kalau sudah masuk pagi hari, kata Rasulullah, Abu Dhamdam selalu berdoa, Allahumma ya Allah, ini sesungguhnya aku qad saddaqtu, aku sedekahkan kehormatanku bagi orang yang menzalimi diriku, ya Allah. Kalau ada orang dengki denganku, ya Allah, ku maafkan, baik aku tahu maupun aku tak tahu. Kalau ada orang mengomongkan aku sana sini, ku maafkan, baik aku tak tahu maupun aku tahu. Ini, Pak, memaafkan. Walaupun dia tahu maupun tak tahu, tetap dimaafkannya. Sehingga Abu Dhamdam dia tidur tu tak ada kedengkian di hatinya, Pak. Tak ada rasa dendam dengan saudaranya, tak ada rasa dengki iri dengan saudaranya. Tenang kehidupannya. Kenapa? Resepnya suka memaafkan, Pak. Jadi satu tanda orang dermawan itu, kata Nabi, suka memaafkan. Nah, ya, karena memaafkan ini kan berat.
Allah itu nyuruh wal afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Yang dimaunya Allah itu, Bu, kita maafkan dia, habis itu kita berbuat baik lagi dengan dia. Itu maunya Allah. Kita ni kan kadang memaafkan, cuman kau ku maafkan, cuman haram jadah aku nak mandang muka kau gitu dah. Itu tak mau Allah. Allah tu mau kita maafkan dan kita berbuat baik lagi dengan dia. Itu maunya Allah. Dia tak cukup cuma maafkan saja. Nah, kadang-kadang kita begitu tu. Kau ku maafkan gitu dia. Cuman haram, saya pun tak tahu haram jadah ni masuk apa. Mungkin lebih dia apa yang masuk haram jadah tu nak. Satu. Yang kedua, kata Nabi, orang dermawan itu wa ikhrajuz zakat, mengeluarkan zakat, Bu, Pak. Ini masjid panitia sudah mengeluarkan zakat dah. Panitia. Dulu zaman Nabi, Bu, Pak, ada orang meninggal dunia. Selesai dia dimandikan, kemudian dikafankan dan akan disolatkan. Yang maju jadi imam langsung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak. Begitu Nabi maju, Bu, jadi imam, tiba-tiba dalam kain kafan mayat tadi itu seperti ada sesuatu yang bergerak-gerak, Pak, dalam kain kafan tu. Ya. Kok kita tu kan bebalah kita tu. Kita ni angankan mayat kain kafan bergerak-gerak, kain kafan bagus-bagus ada ya, udah macam-macam dah pikiran. Bersenggol-senggol bau dah. Ngapa? Bangkit dia ni, kata dia. Mayat belum turun dari rumah dah bangkit dah. Bangkit. Ngapa awak tahu? Lain nampak, kata dia. Maju Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Pak. Sayyidina Abu Bakar Siddiq tu. Abu Bakar Siddiq ini selalu membela Rasulullah. Ya. Di dalam gua ya. Begitu belum Rasulullah masuk, Sayyidina Abu Bakar ngecek-ngecek dalam gua tu. Siapa tahu ada binatang-binatang buas. Dia Sayyidina Abu Bakar yang kena gigit, yang lain tak ada. Ya kan? Bertampal semua lubang, baru silakan ya baginda Rasul masuk, semua aman. Masuklah Rasulullah, tidur baring di pangkuan Sayyidina Abu Bakar, tertidur dalam gua. Tak lama netes air mata Sayyidina Abu Bakar, netes ke pipi Rasulullah. Sadar Nabi. Ya Abu Bakar, kenapa engkau nangis? Apa kau nyesal ngikut aku? Bukan ya Rasulullah, aku kena gigit, tumit aku ni kena gigit binatang, bengkak, tak nanggar aku, pedih benar rasanya ya Rasulullah, sakit benar. Dia tengok Nabi bengkak, Bu, Pak, kena gigit kalajengking. Kalajengking Arab, bukan kalajengking Pontianak ni. Kalajengking Arab pernah ada kecil-kecil, besar-besar semua Arab tu. Diambil liur Nabi, digosokkan yang kena gigit tadi tu. Bisanya hilang, sakitnya hilang, balik semula, Pak. Kenapa? Liur Nabi. Oh, liur kita, Bu. Coba-cobalah begitu kena tusuk paku, kasihlah liur kita. Kau tak tambah infeksi masuk rumah sakit sana tu. Liur Rasulullah, kok liur kita ni mana ada, tak can, habis dibantal ya. Masih mahal liur Walid. Ni nak, Walid tu berapa puluh kilo sekilo seon. Kok liur kita, siapa nak beli ya? Ada beli. Tak can liur kita tu. Bahkan, Bu, Pak, ya, termasuk ini bersal liur, Pak, ya, termasuk adab membaca Al-Quran, Pak, Bu. Ya, termasuk adab kita dengan Al-Quran, tidak boleh membolak-balikkan Al-Quran dengan air liur, Pak. Itu tidak beradab dengan Al-Quran. Bahkan ada ulama mengharamkan. Nyaman jak bolak-balik Quran, macam duit dibuat Quran tu. Kok duit boleh? Al-Quran dipakai liur. Astagfirullahaladzim. Nak bawa liur ya tu? Muka kau mau dikasih liur? Mana? Muka kita yang tak mau dikasih liur. Sekarang mulia muka kita ke mulia Al-Quran? Nyaman je Al-Quran macam duit dibuat. Jangan, Bu, Pak. Tak beradab kita dengan Al-Quran, Pak. Nanti kita kualat dengan Al-Quran nanti, Bu, Pak. Termasuk adab Al-Quran, Bu, Pak. Kalau kita tengah duduk, dalam keadaan duduk, ada kawan nunjukkan Al-Quran dengan keadaan berdiri, sunat adab Al-Quran itu kita ngambil dalam keadaan berdiri gak, Pak? Kalau kita nyambut begini ya, duduk ya, tak beradab dengan Al-Quran, Pak. Ya. Jangan kalau Al-Quran bendera ya tuh. Ibu kalau nengok pas kibrah pasukan pembawa bendera tu, macam mana model membawa bendera, Bu? Di atas dada berbaki lagi, berlapis lagi baki tu. Tegap badan, mana ada bengkok-bengkok badan dengan bawa bendera. Tak ada tegapnya. Baik yang nerimanya berdiri maupun yang menyerahkan bendera pun berdiri kan?
Mana ada kita tengok, seumpama kita tengok Pak Jokowi menyerahkan bendera main duduk ya beliau tu. Ambil lah ni kata. Mana ada. Berdiri Pak. Baru bendera, apalagi Al-Quran. Tu apa ya. Zakat. Jadi majulah Sayyidina Abu Bakar tadi tu. Dibuka kain kafannya, memang ada seekor ular Pak sedang memakan jenazah tersebut Pak. Langsung nak ngambil pedang Sayyidina Abu Bakar, nak dibunuhnya ular itu. Seketika dengan izin Allah ular itu pun ngomong, "Ya Abu Bakar, kenapa kau ingin membunuhku? Aku tak punya salah dengan kau." "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," kata ular Pak. Fasih dia nyebut dua kalimat syahadat. Karena ular Arab. Kau ular punya anak mana dah nak ucap dua kalimat syahadat? Ular Arab. Makanya jangan sampai syahadat kita lebih pasti ular Arab. Mana? Anak umur 7 tahun kena ajarkan cara membaca yang benar dua kalimat syahadat Pak. Apalagi kita pakai corong 2-3 butik di atas tu. Ya. Asyhadu alla macam mana? Tapi bukan muazzin sini tak ada. Hayya 'alas salah. Salah memang. Ni nak awak tu. Dia beritahu tahu dirinya salah tu. Hayya 'alas salah kata dia. Sod bedalah dengan sin. Ya nak? Kata ular, aku tak punya salah dengan kau. Aku hanya menjalankan perintah Allah untuk menyiksa mayat ini mulai hari ini sampai hari kiamat. Kata Abu Bakar, apa salahnya? 3, Bu Pak. Pertama, orang ini semasa hidupnya tak sempat duduk di majlis ilmu, sibuk urusan dunia ya. Tak sempat duduk majlis ilmu Pak. Tahu di masjid tu ada pengajian, tahu di gang tu ada pengajian, tapi malah tak sempat terus. Yuk pengajian yuk. Alah sibuk aku tak sempat nanti alasan saya. Kita kalau nak nukulkan sibuk Bu, jangankan kita ni yang waras, orang gila ya tu sibuk. Tengok orang gila tu bukan pandai diam, merayau sana, merayau sini. Apalagi kita ni yang waras Pak. Ya. 1. Yang kedua, kata ular tersebut, orang ini semasa hidupnya selalu melalaikan solat 5 waktu Pak. Makanya kata Rasulullah, anak umur 7 tahun kenalkan solat, 10 tahun tak solat dipukul. 10 tahun ya tak solat dipukul, macam mana 40 tahun tak solat tu? Belikan kayu 46 Bu Pak. Mudah-mudahan Allah beri kita taufik hidayah Bu Pak ya. Mudah-mudahan Allah beri kita taufik hidayah. Yang ketiga kata ular, semasa hidupnya dia tak pernah mengeluarkan zakat Bu Pak. Ini mulai zakat dah mulai dah. Ya. Sayyidina Utsman Bu Pak, bukan tak bayar, pernah kelupaan Pak. Kelupaan lewat waktunya sehingga saking paniknya Sayyidina Utsman tu dicarinya unta yang paling mahal yang dia punya. Kalau kita ni punya mobil yang paling mahal itu dijualnya Pak, dibebaskannya satu budak pada saat itu. Baru dia lapor ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, aku benar-benar kelupaan bayar zakat ya Rasulullah, sehingga aku jual untaku yang paling bagus, baru aku merdekakan satu orang budak ya Rasulullah." Apa kata Nabi? "Ya Utsman, seandainya ada orang yang tak membayar zakat, jangankan membebaskan satu orang budak, 100 orang budak pun tak akan terbayarkan Pak," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Pak. Jadi orang dermawan, tanda yang kedua kata Rasulullah, membayar zakat. Itu ya. Yang terakhir, wa hubbus sadaqat, cinta dengan bersedekah hartanya Bu Pak. Hartamu kata Nabi adalah harta yang kau keluarkan di jalan Allah. Harta yang kita simpan, yang kita tabung, itu bukan harta kita, adalah harta ahli waris kita. Mudah-mudahan ada 3 ketanda kedermawanan ini ada dalam diri kita Bu Pak. Pertama, kita senang memaafkan. Yang kedua, bayar zakat. Yang ketiga, senang dengan sedekah. Mudah-mudahan ketiga tanda ini adalah diri kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah jadikan anak keturunan kita ini anak yang soleh dan solehah. Mudah-mudahan Allah jadikan keluarga kita berkah dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah wafatkan kita, kedua orang tua kita dalam iman yang sempurna, bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Bisirrin Nabi wa alin Nabi wa bisirri suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
آمين يا الله يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتضرعنا وتخشعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم. اللهم صل على سيدنا محمد. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapkan kepada Ustadz Haji Usman Rashid yang sudah menyampaikan tauziahnya. Mudah-mudahan apa yang disampaikan beliau dapat kita ambil hikmahnya, kemudian dapat pula kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Setidaknya ada 3 tanda orang dermawan. Ya, ada 3 tanda orang dermawan yang kita dapat pelajaran hari ini. Yang pertama, mudah memaafkan orang lain, kemudian mengeluarkan zakat, kemudian cinta dengan sedekah. Inilah ciri-ciri tanda-tanda orang dermawan menurut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian, mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih atas segala perhatian. Masih ada 3 subuh lagi. Jangan sampai kendor. Mudah-mudahan tetap seperti ini sampai akhir nanti subuh Ramadan terakhir. Bahkan saya berharap sampai subuh-subuh berikutnya. Subuh berikutnya pun seperti ini. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.